Demat, de gemermad war petra c'hoari ganit. An niveren gentan pe an eil. Fin an eil pot skignat. Ya, A niveren unan. setu. Figur egile oa niveren 0. Ya, mezo tornoz. A mezo gikezik. Kroget vo diostu gant an c'heleier. Krog. Ya, n'oc'h e mezo vont da gomz di war ben ar PlayStation klasik. N'oc'h e gwelet o peus ma teze peget. E oa Sony o c'hober letrin c'hoari bihan un tammig vel reo Nintendo. N'oc'h e vel an NES Mini hag ar Super NES Mini. Oa bet embannet war le ne hag ar blarok. Setu n'oc'h e ben a fin letrin c'hoari fin un doare émulateur, quoi, c'hoari o koz. Gant un diba c'hoario de ce gwelan c'hoario ar PlayStation, n'oc'h e letrin c'hoari Sony a oa de demez e min ur ran pe war zeg e pe war egen. Setu n'oc'h e un tamm war Square Bears reo Nintendo dam jonj. Genozouez o c'hoario n'oc'h e brudet evel Final Fantasy XVI, Gran Turismo kentan, force petra. Great Theft Auto kentan. GTA enan, quoi. Metal Gear Solid, Rayman, Agal. Ne gwerzet vo gant daou d'ornel, men eus karger USB ebet n'oc'h e rede kadunan ouz pen. Fin neus netra vit lugan, quoi, e kemer tredant. A gwerzet vo adale gant dri a viz kerzu da gant euro. N'oc'h e mezo bezouezet un tamm gant an diba c'hoario pugur men on ket bet meus ket bejammes ur PlayStation d'ar marese. Me par oan bet e ti mignonnet o doa letrin e c'hoariem da Spyro, Crash Bandicoot, traoese. Voket. Hag en voket ar c'hoario se. Marteze ive pe ur finalodenz ar c'hoarioù a zo ive et gret hag a zo beget an doare remaster. Fin da Square, unan peus lare da ze Crash Bandicoot. Crash Bandicoot, ya setu. Ya, ze hep en da ben an ol a larze, setu an traoù ben a fin un tamm everk de Sony hag bezo yep a la pa The Rapper a zo brudet tre. A zo c'hoario everk deus ar PlayStation kentan, me a zo e gwerz en ur stum ad gwed evit PSP war pe letrin oal vraiment n'oc'h e voket war a letrin se. Pe zo un tammig dommaj, viton me. Ya, ben ar fin un tamm an doare lammat en tren, quoi. Ya, setu. Nintendo raze neus e gromze vit kaout ar c'hon ez. Ben ar fin a ouspen meus klevet komz ar peus deus gret deus just kemeret un emulator a oa diout dija. A zon vet PCSX pen ar velse, fin tuzo stadia vorziater. Hag e rikar mestrad ben ar fin deus kemeret ze, laket romou hag mat pelzo, quoi. Ya. Neus e tuzo york prena Raspberry Pi, ive. Ya dres ur ben tut a larze. N'ar amatorre. Pepe gemen oa ar Super NES Mini? Ar Super NES Mini oa dekep a war ugen n'oc'h an eke kaskeroc'h. Même esprit. Ya. Neus em orvat evit a reo deus kresket oan ur PlayStation unan, pa oan bihan. Ya, ar c'hoaz a no deus ket miret o hini, quoi. Ya, ba ya. Hag a do ar zed o c'hoario a tout, pugur an dut o deus c'hoaz a letrin gant ar c'hoario neus ar vijamant bet prenanze. Setu, ma teze zo ur c'hoari pe zaou a oa jammez bet de demeze Europa, me non ket ur c'hoaz. Ya. Tu vois, un RPG japonat ben hag iskiz. Ya. Ma teze zo ar Shin Megami Tensei. N'oc'h e vihan dut a blij de persona pe raket, me c'hoaz. Na, c'hoaz tu c'hoari vorziater, quoi. Setu, viton. Neus emez o vont da gomz di war ben ar BlizzCon daouvil triwer, hag a zo bet e sadoinanet neus kepel zo, hag a zo neuze ur salon, sa zo aouzet gant Blizzard, hag a zo un tamm vel an etri pe travelse, me just gant c'hoario Blizzard. Neuze ve gortozet ar mareze, vit dispaka an traoù neve, hag a vit pe kemen c'hoari a zo kret gante. Neuze da Square evit World of Warcraft neuze o deus oa bet laret dija en etri d'un anj, pe ar blaso ar BlizzCon. Eve fe eus oa ou plastik, neuze eve fe World of Warcraft, ar tum kenta zo demez, ave fe ad laket, evident dut ave fe un tamm irez ganto. Me ar pezo e nemel evident dut a zo koumen an tet da World of Warcraft gwir.
Neuze un tamm dipitus, pe ur meuve febe prest da c'hoari d'aze, m'ave febe digoust, pe m'ave febe marhamat, me aze gant ur c'houmanan trize goro ar miz, c'hoaz, vel World of Warcraft pa boa demez, e gavant un tamm kalz, me mestra. Bah, il y a Drysel profitiqué de ce World of Warcraft de World of Warcraft, vraiment, quoi. Bah, ya, setu. Neuze oa just vite de c'hoari vartize nemet lansa e barz, enfin, neus kefran nemet lansa barz waou vite gwir. Oa just vite klas kontam, me aze, bah, red e c'hoari da World of Warcraft gwir vite berzen neuze dipitus. Setu hag ur filming neve zo ive, vid World of Warcraft, vid are, a zo dedenet gant histoire World of Warcraft. Setu evit Overwatch e be diskouet ur filmik neve gant duden Macri hag duden neve a zon vet H. Neuze un aros neve, un aros argat, hag a zeblant de bezad edenus. Un arrosès, ok. Un arrosez, ya. Setu hag un teaser un tamm evit un aros da zon a oa ur filmik hag a vekoz duty ba oe pelligawar a zon vet Echo. Traoù dedenus neuze da zon. Karten ebet ar vechman la red o doa dija ave fait nemet un arros. Pe ur var l'année oa bet diskulet un arros hag ur garten. Evit Heroes of the Storm neuze sezo ar MOBA gant all c'hoarioù Blizzard ben ar fin tudennoù c'hoarioù Blizzard neuze Warcraft, Overwatch, Starcraft, Diablo hag The Lost Vikings. Neuze zo ar MOBA aze be diskuet un arros neve an eket ur bed all eus Blizzard me a zo e bed Heroes of the Storm neuze kregierion da zioren un istor ave fait ever que Heroes of the Storm epken neuze se gant dedenus a war. Vel se ur bedal ben ar fin e bedou Blizzard neuze ne kefal. Goude Warcraft 3 a vo adgret, Warcraft 3 Reforged neuze gredou aze vit Starcraft kenta dija. Un doare an evesor a fait gant Battle.net hag ave fait doare da c'hoari en eptudal var l'internet en un doare ez, pe ur oa ket d'ar mareze doare ez da c'hoari, genre va kliket vor ar bontuntz hag ave vezech en ur c'hogat gant an denal. Neuze an neveset vid pevarka, neuze c'hozek na oveden, vid ar skram o braz, adgret debet d'ar patron moutride, gant bern traoù zo bet adgret vid m'ave fait brawar. Hag war zet vo tregon euro, neuze zezo an tamm kalz un estra vid ar c'hoari a zo super koz, hag ar c'haller c'hoari c'hoaz, bremañ, ben ar fin neuze un tamm dipitus, mais bon. Vid Starcraft daou neus ket bet kalz tra neve, force penaos e deud da vez a koz a war ar c'hoari, hag penaos de emez an ol astennoù a oa sanset da zon emez. Vid Diablo neuze gret kalz a reuz, marteze peus klevet komz, neuze an ol a c'hortozen dra braz, gant Diablo a ben ar fin e oa Diablo Immortal neuze c'hoari a zo var Android hag iOS, neuze var pal gomzerioù ezouk, neuze doudondu da oa var a lec'h hag a c'hortoze Diablo pevar a zo bet dipitet la rom. Neuze de zo bet reuz braz var internet a enep da Blizzard, tud a zon jede war Farsaden pe un ravelse, mais non, neuze a zo ur c'hoarioù span a zo diroet gant NetEase hag a zo an emregerez chinat hag a zo boaz d'ober ben ar fin kopienou eus c'hoarioù Blizzard evit pel gomzerioù ezouk. Neuze aze e Blizzard eus laret kemoen hag ober grit du nom officiel. Me an dud ne c'hortezen keze, padal o doa laret Blizzard narok o doa kalz a raltresou Diablo var ar stern, a vefe ket kontet eus Diablo pevar pa da ar BlizzCon, me an dud o doa oa mestra hypet force pegemen hag just un bet dipitet pe gur an dud ar BlizzCon a zo tud a zo saut gant c'hoarioù Blizzard, a zo c'hoariaren ar c'hoari var an urzater peur via neuze c'hoari var ezouk, evite a zo an doare trubarderez spontus, neuze goude bepinio ba raison, Mais goudeze vid Blizzard et dedenus kever ar c'hant, pugur an niver adut ar c'hallo c'hoari da Diablo a vo... Mais a vo brasor, setu marteze a ouspen vo tud a grogo gant ar c'hoari ezouk a goude a vo denet. Setu mais ar fin enregistre an tamm, enfin, ken werzel, pen da ben, mais na gloteket gant an dud a war BlizzCon tamm ebet. Setu, ben a fin viche be rabat la radze pa d'ar BlizzCon projet. Bah, setu. Pugur, bremañ, an fin marc'hat brasan
c'hoario video zo ini ar pelgomzerio ezug, n'oc'h e normale e klask fe an embregerez vel bizarre de bizarre war an da Activision. chemize. Bah, Hag evet just vo Diablo gros deus neve sadenou il ve diver ben Diablo 3 vers Switch, hag de emez ben de beut 107. Yeah. On peut se komz d'ar c'hoari. Ya, n'oc'h e pepini e c'hoari. Mais o vant da gomz di war ben dangan rompa daou, goodbye despair. N'oc'h e dangan rompa a zo rumat c'hoario video, doare visual novel n'oc'h e zo un doare c'hoari un tammig spécial, pugur e ten kajid a roman a c'haler un tamm kemer persenan ben a fin e kalz testen hag nebeut tre a brantajo c'hoari. Setu ar pe poezusan a zo an istor hag an tuteno a ket kemense a doare da c'hoari, quoi. N'oc'h e un tammig spécial vel doare da c'hoari. Se zo rumat c'hoario ar a kalzber se bro Japon, met an matam pe pugur ben a fin in krevel a war ie en ur stum de point and click e krog da vean troed ar c'hoario se e zo snek evit ar marajou al estreget bro Japon, setu. N'oc'h e daziwal a zo, pugur ar c'hoario dangan rompa a zo fol stre hag leun a oad, setu pegi c'hwezek. N'oc'h e neket c'hoari evit ar vugole. Di o roedeg an Spike Soft. N'oc'h e an eile dangan rompa, meus ket a chu c'hoaz ar c'hoari, me c'hoari en meus tregon ar vez dija. Damjonj on tosta deus ar fin, setu bon kabon na linket kontant ar fin, pez a zo mat, matize. Hag, bah, setu, mais damjonj me seube d'un tanva madawar deus an doare da c'hoari. N'oc'h e dangan rompa a zo an eil zemeus lara dija, hag an ikentan a oan vet Happy Trigger Havoc. Meus ket jonsken pegoul soit de dermez, me pel zo, bremañ. Hag an eil a zo de demez e dagentan e dovil daouzek war n'oc'h e PlayStation ar PSP ar letrin ezouk a oarok. Hag e Europa e bet dem banet e dovil pevarzek evit d'ar PS Vita, n'oc'h e an eil letrin ezouk. Hag a boe dovil c'hwezek emañ war Steam, n'oc'h e memeus c'hoariet d'ar stum C. Gant ar stum C. N'oc'h e n'aler ket dibab da zibab a zo evit ar iezo, gallout ar c'hoari n'oc'h e o gilev deus a tudeno o komz e zo snek pe japonek, hag ar skrid a zo ie e zo snek pe japonek. N'oc'h e me c'hoari gant an desten e zo snek hag ar mouejo e japonek. Setu. Me n'oc'h e c'haller dibab, me neus ket kalz dibab, quoi. Tremenra c'hoari war un enezen, n'oc'h e an inikentan a oa war zo ler kloz ur skol, hag oc'h e war un enezen n'oc'h e c'haller pourmen un tamm muioc'h, quoi, un tammig digor oc'h me vel just n'aler ket kuitad an enezen. An enezen zo an vet Jabberwock Island, hag evel en inikentan bezo c'hwezek liseat a ziun war an enezen oc'h e. Hag vo la reddeg an lapin Magical Girl an vet Usami, et emañ yen ur VH skol, quoi. Setu redede non glaouet mat, ober anaoudegez an eilreg an areal, evit don aben da vont kuit fin ma chufe ar VH skol, me pez a zo bihan a war e vo Monokuma n'oc'h e a zo tuden everk a rumat c'hoario dangan rompa a Rio, hag a laro nan ne kezet an ebet c'hwiz o barc'hed war an enezen, a rededar kregid a lac'han eilre a real vit gallout mont kuit a ne vo nemet unan o kuitad an enezen. Setu a gouspenn e zo en treitour en o zouez. N'oc'h e vid laket un tamm-breuz. Setu n'oc'h e ar strolat liseidi a glask doareo da vont kuit deus an enezen, sekrejo diwar ben Monokuma pe perag moin barc'hed oc'h e, hag un piwe an treitour tamm-matam, quoi, n'ur furchal un tammig pepler. Pez a zo evel just e ne viroket an trev da dremen mat pugur e vo muntro o c'hoarveout. N'oc'h e a pep chabistr a c'hoari a zo edre chabistro. A pep chabistr zo war memeus patron n'oc'h er pengentan zo dewejo vak
gant c'haller pourmen, komz gant a lycée idéal, a tout se, hag d'ar mare ma c'hoarve ur muntr, e krog ur prantad en klask, a zo un tamm ben a fin war skouer an ar prantad en klask bar zeisatorni da skouer. Hag ou deze, vo ar prantad process après vo ket tamm ebet evel eisatorni. Pur ben a fin e... Bah, pas d'arpentad en klask, mais d'astumet titourou. Mais pas d'arpentad process et vous a bep sort c'hoario bien, ben a fin. Neket, n'aura besoin arpentad l'air maranker, non gant, fin, doare, gant vite proui treo, mais war l'air, zo ie, c'hoario lusk, c'hoario, un tamm, Sorven, tout bezo zo ken ur c'hoari, zon kepon oz vel arret ze c'hoari an den kroget, quoi. N'oc'he de gwereoner ben c'hoario bien disevel. Sais-tu? N'oc'he pez a zo dedenus ar chanchet debet kalzik an doare process, keveret gant a c'hoari kentan. Hag posub dibop liveo ben a fin diester, quoi. Et da skouer ma twerket a ben a c'hoari a bien lusk, c'haller lakat da live san, hag lakat a real da live startan tout. Sais-tu? N'oc'he zo dedenus pe ur gwire e torpen pas gelout mont marok c'hoari blam dunan deus ar c'hoario. N'oc'he me zo chomet gant a live etre fin diaze evit peptra. Mais davare trevzo, meus kavet start a war. Non, j'en mets deux d'aben d'ober ur process e bat kregi prantajouzo pe kat da ober trevzo meur a wech. Sais-tu? N'oc'he kalsfen zo c'hoari hag kevrino disko moutor tre a wechou a displegadeno ar muntr pa grog ar process on eus kojitom en eus ebet deus piv c'hal bean ar muntrer. C'est zo fentu savoir. Fin, tamm mais te d'ave an skler or skleran, mais impossible e gouzout piou ar muntrer a rok fin a dalek pengentan ar process. Daveo a zo a lies da eisatorni, fin a lies. Orvech an amzer da eisatorni pe da penons Virtuous Last Reward hag 999 a zo ie rumaj o c'hoari a blij kalz di. Sais-tu, hag n'oc'he ze zo an istor diaze, n'oc'he ar c'hoari diaze, mais e-barz ar c'hoari, e zo ie c'hoario bien, ouspen nenebet c'hoario bien, ben a fin. Bezo loan, bien ar c'haller ober war edro, da ze sevel, quoi, un tamm ur sort Tamagotchi en ar stum, profou da zastum a da rai da real, vid be an mignon, gwell ur mignon gante, monokuma kwachet un tamm pepler, sais-tu, trawese. N'oc'he bezo c'hoario, n'oc'he diavez ar c'hoari ar vechman, mais c'hoario ouspen, n'oc'he mem zo deud aben da ziskwachan just ur bitzemol gant tuden usami ar lapin, me war zo daoud raal da ziskwachan, n'oc'he marre vel barzan ikentan sur war vo ben a fin ar c'hoari, mais ep muntro, evit galout komz gant a lycée a var, puis gor bezo tudeno ban a l'air jammez mont betege ar pen, vit gouzout peptra di war ofen, puis gare var oan un a war. N'oc'he bezo bewar ur stum a oa un tamm vit just galout komz gante setu tout. N'oc'he damjonj voen dra ben a glisse. N'oc'he plijadur meus o c'hoari gant jom padao, mais ben a fin pas kemen gant an ikentan. N'oc'he nous on ket an tudeno gant on ket ken dedenus. Sais-tu? Mais rumat a bouez e barza visual novel damjonj n'oc'he. Hag damjonj voen laouen tre o c'hoari gant an trede war l'air. Sais-tu? Nous aimez o vont da gomz diwar ben ar c'hoari Dead Cells. Dead Cells a zo ur c'hoari savet gant an embregerez Motion Twin, hag a zo un tamm dore roguelite, meskach etre roguelike da Castlevania. Neuze Motion Twin a zo un embregerez gal un tamm ispicial pe gure ur skop, neuze société coopérative et participative, neuze brezhoneg eve fait kevret dat kevelouri a perzia degez.
Ispeciale pegur morse ve kavet embrigere chou mosse c'hoario vidéo da la rede an ol zo var memes live an evelep gopr hag an ol a kemer an divizou astrol eus zo dibar a war metou kavout ar anzet ez illustre neus an embrigere skoze a dro geren c'hoario ver internet marteze o peus betro da c'hoari da Studio Quiz pe da Labrut, Hammerfest hag Horde a zo c'hoario brudeta. Alors bern deus gret c'hoario Beyond Flash a oad ar mareze. Mais bremañ e maro un tamm macha da c'hoario Flash, Flash neus ket mui ver internet. C'hoario Beyond bremañ a zo war pal gomzerezouk n'in ket mui var internet. Estreget Facebook petra o mosse, mais ne fele ket deux ben ar fin mont e machat a c'hoario mosse pe ur machat dija ave ur bern c'hoario hag e diestre mon e bars an restol zo mekanikou un tamm evit un tamm treitour evit kemer ar c'hoant an dut vel Farmville petra mosse ve klasket sevel ar c'hoari trodro d'an doare da zastumac'han kentor eget ar c'hoantrol neus ezen e oa ket re temsperet an embregerez. Stuperag o deus divizet sevel ur c'hoari brasor ben ar fin un tamm e modal neus e varstim neus e neket re ar mare d'avant varstim ken ebet mais deo e oa gwelloc'h ober mosse. Krogede en early access e miz me daovil seitek echede en early access e miz eost daovil triwer d'ar mareze e de demez ive neuze ver letrin o c'hoari Xbox One, PlayStation Pevar a Switch a ver zater evel just PC Mac Linux. Ur c'hoari plijus tre gant ur gamefil, pez gant ur gamefil neus a zo ar santat c'hoari ben ar fin, hag a zo gret mat kenan neus a be studien mad, a drugaret an early access ive pe ur gantze e deus galet kemer alioù ar c'hoariarien pa d'ur bloa ben ar fin neus a deus galet bez a resistre ek an ver a pez a felede ober hag ar pez a lare ar c'hoariarien de. Galout ar lammat, Kweza, Ruilia, Taga, tout zen doare simple a prim ben ar fin estre e c'hoari hag ar santad a zo plijustre ben ar fin. Ar Bernard Moiseau, bezo Gouaregou, Klezeous, Kouejou, Pechoutrap, Galoudou, tu zo skei tredan ver ne bourien, tan a tout, ben ar fin e pep-c'hoariaden e disinvel. Pedir e c'haller kavout ken aouzadou neve tre an traoù hag e c'haller kavout douareoù neve ben ar fin da implij ar pez ver oued diom evit gelout mon e final live pedir neus ket displeget me roguelike pe roguelite zo an doare c'hoari l'er mave ad kroget bevech c'hoari adaleg ar penkenta a bevech e disrinvel aouzadur a liveoù. Neus eve armou disinvel en e bourien teisinvel stum a live a zo disinvel. Neus e poezus e vefe disinvel bevech evit pas beza enoet pegur ve ad kroget disan bevech ma ve marvet e red ad kregi adaleg ar penkenta. Setu, neus e afer mar c'hoarier e ve dibrenet live ou neve, armou neve, bargechou neve, hag a chom da viken. Neus ve ket kolede amzer ben ar fin ma ve marvet goude an ebet amzer pegur e c'haller bevech mont varok var en doare olek. Se zo plijus pe ur bezo ive roguelike a zo kalz krior ben ar fin hag red vel stereden da skouer hag red ad kregi tout ar penkenta neve netra ave dibrenet davat. Neus ket kalz a istor un tamm vel c'hoari Dark Souls kuzet ve traoigou hag leiz hag azioù hag eus tu mont da velet trebenra barz an toulbar neus ben ar fin c'hoarier a zon leure blob iskis a za barz ur gwiskamant hag a lac'h en e bourien hag a klask terod kuit eus an toulbar a ouier kere perag ma en toulbar petra zo c'hoarzet var zeblant e marvet an ol brizonidi hag marteze e wifon perak me ar bern kevrinou zo c'hoaz hag ar gumiliez hag glas kato petra zo c'hoarvezet hag bezo ar bern teorienou ver internet. Neus e plije neus din kalz ar c'hoari be marteze on et skuz gant doare roguelike ar blavechou diveza zo bet ur bern neus e kroget neus vel just gant Binding of Isaac neus ad lancet an doare c'hoarize
Mais goude zo bet Rogue Legacy, zo bet penaos an vet. Gun Jones, un dra bennak. Zo bet Sterelen, bet zo bet ur bern c'hoarioù disinvel hag a oa tro-dro da roguelike. Ben ar fin un doare c'hoari ar c'hellbez askudus un tamm per guret akregid a leger penkenta. Ze memeus bet ar zantimant oa un tamm a roguelike a re. Me gure gred mat kenan neuze memestra e vez er techet da akregi barz. Mais c'est évident dut no deus n'inke boaz gant ar stum roguelike et n'inket et skuiz dija e kinigande kalz ar c'hoarimant pe gure inan eus ar re ouela meus bet tro d'ober. Neuze resistre ar gameplay a santet ve pa varver neket a balamour d'ar c'hoari ave fait drouk, mais a balamour diom neus gret fazioù neus ez zo pli just bepred neus ket torpenor eget ur c'hoari la m'ave santet n'anke marvet blant d'an dichans pe blant d'ur bug pen dravelse a ze prop tre da eso barz ur roguelike pe marvet e red akrigi a la garpenkenta neus e pozis ur c'hoaz. Alia randor ma plij d'or a roguelike diez a war re vel just mais vel m'ave edverok un tamm bepred et tout d'aveza esor esa ben ar fin ar c'hoari. A gant dizivaden vo ben de beut evin keb poueza, neus e memeus ket c'hoari da boe pe gure c'hortozan an dizivadenman. Pe gure vo chanchet d'ur bentraoù. Da skouer vo ket skelet da liveu, vel ma vegret bar soarioù vel Skyrim da skouer. Eler ma a feur ma uela live a c'hoarier e uela live an ene bourien, ze oa ar c'hoari, a ze vo tenet da skouer neus e vo esor sanset pe gure c'haler uela liveu a goude bez a gwez da lacha an ene bourien doare esor. Ad labouret bet an olvar gechou, hag an ar mou ive vid m'ave fait m'ave fait ket ar mou efe gwanor puis evit ar mare m'ave chou ve kavet ar mouzo pe bar gechouzo a zor ejant danetra neus ave leus ket ne agoste a zeo deus labouret kalz vid m'ave fait ket ze just a war. Hag e penkenta ar vlaotont vo anizaden a live evit ouspena bedou neve hag evo ive kresket an istor evit diskoulma kevrinou a oa betegen. Setu. Neuze c'halian neuze ar c'hoari Dead Cells. Di oret gant Motion Twin var urziater Mac, Windows, Linux, Switch, PSP var, Xbox One. Kit ur c'hoari mat kenan ma plij d'or ar roguelike hag an traoù a seurze. Tet ar c'hoariet e Early Access pe get? Ma ket c'hoari Early Access non pren meus pe do demez pe gant lol lar e gwelar c'hoari ar bet neuze oan bet edenet. Hag gure ne kefal. Bon. Ah, vraiment, Petra a reomp par c'hoariom ket. Noc'h Petra reomp par c'hoariom ket, ba mont reomp da an utopial. E naonlet, a zo ur festival a zo bepla tro-dro d'an dekentan viz du. Hag a zo ur festival skiant fantasy skiant an daou. Setu, gant prezegeno, ur genstrevadek filmo, ur genstrevadek filmober, ur genstrevadek levio, fin bezo ur prijo, le diwer ben levio, gant outreset, levio vid ar vugole. C'hoarioù video, c'hoarioù rôle. Ya, setu, ur ben traoù. Setu, noc'h e bedon, ar blamant, hag a oa plijus. Ya, bedon neus ret filmou dra istol. Ya, dra istol, ya. Neve chez ur genstrevadek filmou gant filmou neve. Ya. N'in keskignet da voaz, pe n'in keskignet tamm ebet e France. Ya, setu, alies e filmo n'in kebet no deus ket kavet dreret an dasparzer c'hoaz e France, hag a wechou ne gavon n'in ibet. Hag a vechou e filmou a vo skignet, me vid ar poen e a ze zo ya setu. A rok pep tout an dut e c'haller mont da velet ar film. Ya. Gwele don eus Assassination Nation da skouer, hag a vo nous on ket mo deus komzet du ar benze. Noc'h e Assassination Nation a zo ur film a zo dasparzet gant Universal, me war ze blant zo ken er stade unanet o doa poan o skignon. Ya, No deus gwen e tra gant ar film c'hoaz. Ba, même eus elet war Wikipedia, var zeman ne vez skignet e stad unanet, enfin ne oa eskriven netra, jar ben ar peus neus laret an den dion, genre, oa bez an ter keskignet da tout. Mateze neus kontet oa pe oa tremont in ket oan ket gwirken pa neus prientet dezesten. Setu noc'h Assassination Nation a zo ur film gant Sam Levinson
a zo mob Barry Levinson, évidemment dut an ve, hag n'oc'h ur film newe da vitri war, amerikan, hag gont benafin, penons etrozo d'ur gerioden, estad un net, blanc da ditou, ya, roadenou prevez tut ave diskuliet, quoi. Benafin, zo meur dagentan ar mer, skedeno prevez zo bekavet barz pelgomzezoug ar mer ave diskuliet, goudeze e c'helener pe Renner ar skolver a lycée. Galagal n'oc'h matam et setu tout koje adeno prevez skedeno prevez an dut ave diskuliet hag matam e klask tout an dut ad rozot blam daze hag e klaskon tut korblus setu bad lavar, oui. Ya, setu neus ket kal travel da larat n'oc'h c'holiet vo dreistol ur strolad mignonezet setu gwadek tre ar film figure te davean e gwareone fin an dut ad rozot met davat betek nom lac'han, quoi. Setu n'oc'h gwerez o barz levrig an utopial et la eve skrivet o un doare American Nightmare pez zo sur war gwir war zo ken ma meus ket gwelet ar film ose un tu y a un tamm Black Mirror roche peraket pu c'haller gwirei fin neket skiant fantasy, quoi, c'est zo fantasy mais diazezet war vu vraiment neket tre oan elfenket trois veout, quoi. Setu hag même eus korvet oa tu un tamm prevet deus detention ie pe gablij din kalz ar film se n'oc'h da skouer en digoradur gant bezo benafin trigger warnings evit digeri ar film o larat setu pez vo ar film bevo gwenel oriez treo drouk a ene bandu Devil Rays a ene bandu Trogener a galagal n'oc'h setu mondra bihan tre, quoi, vel ur clip zonerez n'oc'h eus kovet oa tu revel un tamm deus detention a zo ur film a blij kazi. Setu, nous on ket ma welez trevel da larat. Non. Ze meus vont da gomz iwer ben film an vet Mendy. Ze oa ket ar gant strivadek evel ma oa Assassination Nation, mais oa un drai spécial oa ur vech kenta da vez a skignet de France. Donc en meus larat neus goneet ar gant strivadek Assassination. Et a priz ar forum. Non, ar jury. Priz ar jury. Setu. Neuze, ya. Mendy neuze stevenet gant Panos Cosmatos. Zo ur film gant penaos an vet Nicolas Cage, setu, den brudet war internet, hag setu tout. Hag a zo bet produet, ken produet gant Elijah Wood. Ya. Hag a zo ur film iskis, hag ur film hir, hag ur film borodus evit reou. Benafin setu un doare filmoun a l'er gwelet nemet d'ar voulouseurze amzonj. Gorek tre me brao kenan ar zonerez hag ar skedenou a zo brao gant ur genedouriez neus ez ur ger evit estetik hag a zo kalz stil stoner pe traoù sekten occulte a tout ze. Neuze a zo ur genedouriez ispicial tre hag a blij din hag ave kavet e zonerez doom pe zonerez stoner ive. Damzonj e bet aonet gant loden gant ze estroladoù vel Electric Wizard pe traoù mose. Hag a blij din kalz neuze meuzot kavet ze barz ar film. Goude ret bez a gwest un tamm da vont er film un pegur e hir kenan bezo plourioù bad meur a segonden setu hag e gwad dek tre ive gwad dekor eget Assassination Nation zo ken marteze. Koskoude oa diez. Mais setu ma teuer a ben da vont e bar c'est pli just tre me gav
Et c'est bezus trez o ket ne whiskis, fin bezo histoire sektenou a tout neuze bezo lodennou gant dram hag tra o seurze hag tu denoaz tra o mosse neuze un tamm ur film tu dramet un tamm. Ya, setu. Mais meus ket kavet displijus, mais meus vedar zantimon war ed din be an dramet ma teze vite kompren. Ya, pe meger control un doret a dramet ep kaout dram. Ya, Arstum. Setu. Hag mendin vid ar mare sanset na vo jamais skigned ar cinema. Ya, sous de fen m'avait fait skinet France. France. Du roi vo Direct ou DVD, pe mar velse. Waran e VOD hag... Mar se vo war Netflix, puis war. Waran on ket ur pugur... Poin estreget ni mate mareon un dra trodro da Nicolas Cage, mais on spawn o welet penons o gwerzon ar film se fin... Naket mat tre ben. Je nous aime peus tro da velet ar filmant a man orkespontet gant ar peus on eus diskrivet, git da velet ma orkespontet gant film c'hell bez a hir. Pa dra diver ben ar fin. Padel, enfin, setu. A lusk a zo... Gorek. Ya. Setu. Traval peus da lar? Non, on eus chuet gant an Eilran. Ya, noc'h e kasit teveziadeno... Toutes ma fel dark e mer pers, ma c'hoariet, da c'hoario vidéo, da fel dark e mer pers gant nim, la redim. Ya, kenavo. Kenavo!